Давай. Мені әкелесіңдер. Иә. Мен адайлар болғы, солармен бірге жүру керек те. Біз бір-бірімізді күшке болсақ, отақ болады. Кім боламыз, нақ? Еуропаны орып. Біз тебетін болады. Вахавистігі қотақтарына қырылып, қынасына жетіп айтады. Мен қотақсыз жәйім бар. Байт соғыстығы жеттер салып қыш. Жағы менің етімді біледі. Сол жерде жабылып, соған жоғалтып алып отырмын. Бай жеш тебетін ана. Мен қаяқсың бір адам. Өзім исландтен қуған адам. Осы мына бекет ата, сопан ата, мына қыдыршы ата, қараман ата, есен ата, мына сенгі әже бәрінде жүрген жігіттер. Иншалла мен адаймын деп төпеп сөйлеймін. Адайдың ішінде тобысымын. Тобысқа таяқ берген, мұңалға ұшақ берген дейді. Руың кім? Руым деген бегей, қостаяқ бегей. Аталарыңды жаяу жүріп таптың ғой. Иә. Көзің айтып тұр сенің. Әрине. Құрымыз аяммен келіп тауып отқан 1811 жылы туып, 1895 жылы қайтқан 84 жасында. Дұрыс емес пе? Сондайда бірігіп көтермесек, олар жаңа дала жағы соны қалпақтың тұрған адамдар киіп, сол атаны меншіктеп алып жатыр. Мен отағым білемін. Атсам да біледі, сол құрбандықсың. Мен өлуге де бармын. Мен менттерге де бас тимеген адаммын. Оқы. Мен деген заңдарға мен басымды имедім. Тыңдайтын адам табылса, құдірет сөзді сөйледім. Айта алмасам басқа өртені жанып күйге келдім. Мен деген көкіректі қызыл тілмен сөйледім. Сарқылма тілім, сарқылма. Шындықты айтып жарқылда, жүрген жерді жырласаң, атаң қалар артыңда дейді. Біз бауырлар бір болып жүруіміз керек. Өткенде ана Жаңөзен құлшарды болып жатқан айқайға қатысалмай қалған себебі өзім ақжолда жүрген бір тәуғаннан келіп тұрып қалдым. Онда қорыққан ештеңемде жоқ. Жұрт жаңа балдар жаңағы дестебетін ана қазақ қыздарды қорлаған қыздарға күректің сағындықша мен мына қазақтың шаңырағын көтерген жаңағы ағылшынның шаңырағын көтерген бақанды тығатын едім. Құдай сақтап қалған қайта мен бармай. Иншалла мына өзіміздің әруақтарды осы мына батыс қазақстандардың бәрін бір ұйымдастырып отыратын адам керек. Мен мықтымын дейді, бірақ шындықты айта алмайды. Қорқақ қасында көп болса мені бір жерде болмаса бір жерде өлтіріп кетер. Бірақ мен тәуекелге шыққан адаммын. Ұрылар айта ала ма? Ұрылар ау, ұрылар айта ала ма соны? Ор ма? Оны қайдан білемін? Ол түрлі түрлі жағдай ғой. Әркім әртүрлі саласын қуады. Бірақ мені іліп қойып сабағанда өлгенім жоқ. Екі ай 15 күн мына екі аяғымнан қамыт қолымнан кісен салсына керіп қойып сабағанда өлмеген жігіт мен боламын. Басымды ішімді түрлеп алдап өлген. Мен мына осы ауылда бегей балдар бар. Бегей емес тоғыз балдарға қосым келіп отырады. Әңгіме жоқ. Мен осы өзенге күні кеше ғана келдім. Мына жерде бір үлкен шалымыз қайтып қалып соның садақасына ағаш аламын деп жатсам ана жердің балдары жаңағы шірік ішіп отырып бықсып әңгіме айтады. Ол кім нақ? Шірік ішкен адам. Ол құрыған адам нақ? Болашағы жоқ адам. Мына біздер қазақтың мықтылары қаяқта бәрі қамауда отыр. Қамалып аузы ұрылып жатыр. Неге мына құсқылерін сол менттер таңдап соған шығады нақ? Менттер кімдер нақ? Менттер қайыршылар. Дестебетін қайыршы көрінгенді тонайды. Гаишнигіңді сұр, былай көрсете жүргеніңді сұр. Оның дұрыс, көп болса менің атым шықпай келатқан шығар. Менің мына арбам 362 әулие деген. Газ талап алғансыз ғой деймін де арбаға. Міне 362 әулие деген осы адайлардың байлығы. Ол Маңғыстаудың байлығы. Гат ер деген жатты ол. Дүйсенбек Алдашұлы Төлеев деген. Ер деген жат. Ер деген Маңғыстау деген. Мекен Маңғыстау дейді. Газбен жүре ма мынау немен жүреді? Ау. Газ ба? Бұл Алла тағаланың құдіретімен ауамен жүретін жоқ. Ауамен жүре ма? Құдай беріп тұрған. Аллаға шүкір. Ей Алла тағала болса кейінгі жастарға айтатын ақылым ауыз бөлшектерім мықты болсын. Осы 89-да осында келіп 23 жаста 4 жасқа түскен сүйіндіктегі мен боламын.
Ortada bu çizgi olmuş olmuyor. Mister kalmak. Karaktan adam bulgandı, istimizim, görmedim. Arak benim dost bulsam, kınınmen burun, ölgenim dey. Buna akım bulsam, oslay, şındık, şındık koy, buna kergenim dey. Ekranda enim var, miris degen, duras özün kayıksın, keris degen, adaydın kuldarına yaratmaydı, jau bulsa, tırağ alıp, keris degen dey. Ayır gibi görsek, ayır. Biz adayımız bu. Aday degen ıştan balı, bunu mıktap dayındap, Allah Tağala bir kutsağın, Osta mına kere men jaŋa özünge kelgende men özüm bir türlü baxtlı sezinem. Ötken sebebi osı yerde nağız şakırtayın dep köteretin jer osı jer dep tüşünem. Al inşallah bizde qoldasın 360 şekerliye. Sol mına arbamızda 360 şekerliye osın üstünde jağı nemesi radyokta süper payıp sonumen avrilerde aralar göre veremiz. Kısılmayımız. 65 yılda tutdum o. Jılan jılı. Jılan jılı bulğasın, jılan kutsam. Asıldayımız, şamal jerde kısılmayımız dey. Bolıp atkan toylar bolsa, o jerde de zulatamız. Kutalda kaptap otkan karaktarım, bärine kuyuluma araktarım, kuyulgan orom kunu körüp otırıp, jıbırlap otkan şıgar tamaktarım, kelgen kadamdarım kutlu bolsın, den soğuktarım mıktı bolsın. Tek bolsa, kuanıştın kuası bolıp, Alıp bayağı da bostırasın. Sarkımdan al. Nima, ağa, sen atın kim? O, men atın Dişenbek degen. Sumşek isim be? Şılımdan Kuday saktasın, akında jırttır maktasın dey. Jaratkan Allah jırlatsa, sayrağın tülün tartpasın dey. Al, ne deyim ben Dişenderge? Bata vereyim ba, ne deyim? Al, dögün sayın, yol olsun. Jaratkan Allah jarı ol, ırsın eskizlerim olsun. Na, Alikke bata veriyorsun. Oy Alek degen bağırım, Jaŋaözen senin ağılın, Zürgün derde amamız, Tek jarkıldap bağırım, Başında şıram baykadım, Mahtanış kılıp aydamın, Koldap tursa atılar, Kalaysa, Ümsiz kaytamın dey. Şındıkka akın talaskan, Terezi yürük, Adamga, Çentek balları karasıkan deyit. Ay sağ olundar. Meni zine ısında batkalarına. Rahmet. Kuanıştımın. Tanıp kalıp mına yerden. Yağı. Bremes batkalarına. Tartıp kuralım.